Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 25, versikulo 14. Mayarig iti ulap kan angin, adi mangyag iti todo dagiti tattao nga agkari amangted, ngam di damot ited ti inkarida. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Anda nakita ka driver. Extra ka no iti pampasahero at jeep. Isuntiin nala ka driver ta. Nasaya at matlang at aday di atao. Imbaga, no saan nga agsapul iti nangina asweldo. Imbaga, nga ingatok ti sweldo na no agbayag ka data. Apay nga imbagam nga ingatom. Tapno kayat na ti umay. Tanodyak ibaga ti kasjay, di na kayat. Nakakitaam iti day di atao. Saan ka di nga da paradaan ti jeep iti asin nagtipasdak iti opisina? No kasta, nakitam lang iti walwalang day di atao. Kanayon ko ang makita ijay, ta extrakat nga roda driver. Panagkita ka, kat nasing patmat. Ti trabahom kat itulod na kami iti bigat iti opisina. Umay na kami alaan iti altaw, kastamatan iti malam. Nalawag? Nalawag, madam. Saan ka di nga dasawam? Addan, madam. Mano ti putot mo? Ay, awan pa'y, madam. Nabiit kami pa nagasawa kini bakit ko. Amo na ka di ti aglaba, agluto ka nagdalos. Ay, amo na madam. Iso ti para laba, agdalos kan agluto iti balay may. Ibagam tao may ditoy. Ibagam, no kayat na tagkatulong ditoy. No muna ter aramidan na, ingatok, ti sweldo na. Kayat mo ka di katulong, bakit? Katulong? Ibaon na kadingag katulong? Agin na dayuta? Santa nga agin na dayo, bakit? Napanak itay iti ibagbagakan ka amangalakan niya kas driver. Anya ti pa kay naiganti ko na makatulong? Di na magti asawa na, no kayat mo ka no ti katulong. May sa ti amo ta, bakit? Kayat mo asawan, agkatrabaho ta? Una, driverak, idinto takatulong ka. May sa abalay ti pagtrabahuan ta. Ngem, agin nawid ta iti sardam, masapa tamanen amapan iti bigat. Kayat ko tawan pa'y mat anak ta. Ngem no adan ton anak ta. Sumardengak ton nga agkatulong. At dapat bakante asilet, iji asidag ti garahe. Pagyanan tanda jun kanjoy ijay, tapno sandan nga agawid iti malam. Makaluto pa'y amasapa ni Joy. Mayat nga agpaiso tinapanunot mo. Talaga amayat. Kat intun iten mo ti sweldo ta. Oray kisayam, tagigyan damot dito'y balay. Rumbang laang akisayan tinagtutulagan, ta dito'y damotan nga agyan. Isung arod, aday ta tinapanunot ko. Tabakante, dahi asilid. Tapno pa kairanudan dahi asilid. Pagyanentan idayjay. Ngam, ibawas tayo ti sweldo da. Husto, tinapanunot ko. Ala, bayam. Tay bagak to day tainton sumangpot da. Naladaw kayo asimangpot. Kasanon numaladaw kami ija opisina? Ay, pasensya kayo, madam. Na-traffic kami ngamin. At da ngamin aksidente iti dalan, iso a traffic. Mabalin ka di aday tati rason may ija opisina? Rumbang asinapayo tinagrubwat ija balayo. Nasapa kami mat, ma'am. Saan mi aninamnama nga da traffic iti dalan? Ala, itulod na kami ija opisina. Si kamot, Joy, dalusam ti bakante a kwarto iti asidag ti garahe. Ijay kayo nga agyan, tapno awan pambaryo amaladaw. Agyan kami dito'y, ma'am? Wan nga rood, isuntumot lang a bakante day di asilid. Dalusam, tanabayag nga awan ng dalos. Naimbag ta simbangpot kan anang itulod ka dagiti amo ta. Imbagada nga umayak ano adagos, tagdalusak iti harden ti balayda. Nalawang agpaiso ti harden da. Mayat matkit din o agyan ta dito'y. Ta isupay ti pagpleti ta nga inaldaw. Iso na lang ta damadlaw ko. Aday imot dagiti amo ta. Ay katanya nga rod nga ino kasta ti kababalinda. Awan maramidan ta
tinasken, aramiden ta ti pagrebengan ta akas trabahador da. Sa bagay. Alang nga rudan, tamapanak ijay Hardin. Adaw tinargreg abulbolong ti kayo ijay. Nasapa ka ita, friend. Kaslapay fresh na fresh ka. Pagmayatan ti adda katulong na, friend. Awan parikot. Trabaho na ka di amin, friend. Wala. Ipayawat ko amin na masapul ko. Nagagatmat kit di kan natulnog no ibaon. Adda kumamot masaraka ka na singpot a katulong. Saan ka ding adda katulong mo iti? Adda, ingam na kiasawa. Kat saanin ang nagsubli. Napatpatag nga rod ti asawa na ngam ti trabaho na. Nalabi da kasta, friend. Conrad, agasawa mo't gayam ti driver kan katulong da Celia. Nasao kanyak ni kumpadre Castro dayta. Adda kumamot masarakan ta akas kadakwada. Narigat itan ti makasarak iti mapagpiara na katulong. Ewan nga roda. Tauray na saya at takadakwada. Takawan da talata. Dayta ti kaamak ko. Pagtalkam, gam ulag met gayam. Umapalak iti natumpungan da a driver kan katulong. Nakitkita kon jay driver ni Pari Castro. Langa na tinasingpet. Imay kayo mat nga gasawa dito isalas. Adda ka di iba kayo? Ay, kuwa ngamin, madam. Masapul mi ti kwarta. Numabalin ko makit. Alaan mi ti sweldo me. Nasurok gaya man ang makabulan nyo. O sige, taytad ko. Mabit lang, talaak dito ibag ko. Adday ta ti sweldo yo adwa. Ay, saan ka di ati nagtutulagan tayo kat? Kurang madam. Kinisayak tagigyan kayo iti balay ko. Pakpakanan kayo iti mamitlo iti may sangal daw. Madam, dakkel sa una iti inikatyo. Apay, mano ti abang ti sila dita. Nangina, saan ka di? Ay, kung namin libre ti panagyan mi, madam, tatrabahador kami mat. Apay, addayamat libre itapanawan. Inton sumaruno, tay ngatok ti sweldo yo. Dakdakkel to, tikisay ko. Apay nga imbagam, nga ingatom ti sweldo da. Namnamaan dan Imbagak lang day jay, tapnusan da pumanaw. Sayang mat no awan ti trabahador ta. Sapay nagagatda. Nalinis amin nga aglawlaw, manipod adada. Iso nga rod nga imbagak nga ingatok. Nga oray saan, tapno di da pumanaw. Ngam amangan, nudidan mauray ti ibagbagam a pananging atom. Kat pumanaw da. Narigat ti agbirok ita iti amo. Saan akaskari na ti agbirok iti trabaho. Wan matkit di. Ngam tayo kunakon. Amangan no mauma da iti panangi karim. Nga ingatom ti sweldo da. Ngam saan matgayam. Nabayagtan nga agserserbi iti amo ta. Kunada nga ingato dati sweldo ta, ngam di damat ingato. Naglaing dangag ka rin. Ang di damat tungpalan. Ulbud da. No adala makita ka sa bali nga amo. Umaalis tan iti pagtrabawan. Narigat mat nga ron ti agbirok iti nasayaat nga amaw. Adala siguro dita. Saan tamat ngamin amasango ti mapan agbirok. Ala, padasan ta ti agbirok no adda masapulan ta. Inton itad dati sweldo ta inton agtapos. Kat di da pay lanayunan. Agpakadatan. Huwag, tapno makasarak ta iti sabali nga amaw. Agpakada kamin ma'am. Anda ngamin papanan me. Kaya't yu asawan, pumanaw kayo dito'y balay. Uray agsubli kamin to No saan kayo pa makasarak iti sabali a driver kan katulong yo ma'am. Papanan nyo ngamin aya, tapaya pumanaw kayo. Kami pa iti probinsya mi ma'am.
Nagbakasyon kami, mate. Mala, kalpasan ti bakasyon nyo. Agsubli kayo mo lang dito, ya? Makitan to, madam. Ingatok ti sweldo yo no agsubli kayo. Santan nga agsubli dyan. Oray imbaga na nga ingato na ti sweldo ta, kun kuna naman lang atantap no agsubli ta. Imbagak nga agsublita, ta mga noan masarakan ta trabaho. Kapilitan nga anusan ta ijay, tawan matrabaho ta. Ay, katuan alakay. Ang amin ta man pa ijitsendaan ta, inta makitsenda. Awan ti iso amin dito'y balay ta. Awan bakit? Kaslain tamot lagpasyar tanabayag adita nagpaspasyar. Manipod nagyan ta ije balay da sir. Inta nga rudan agpasyar tamat nga umuna, sakbay nga inta makitsenda. Nabayag nga agpaiso adita nagpasyar. Inta mamot agdate bakit? Tila kay anag na iti iskinita. Natin nagtiwalit na. Ay, inakpinutan. Ay, nakitak mat. Darasam tama nga no, adama ka una. Sige, urayanak dito, itay nakpidutan. Daydsayan nila kayo. Pinidot nan. Kat ni, inkamat na ijela kaya nakaragrag. Kita akmat no, anya ti aramidan ti lakay. Sir, mabitlaeng. At na naragragyaw. Sir, mabitlaeng. Ay, tiwalit ko matday ta. Agyaman na ka. Awan ang yaman na, sir. Saan ka di si kati driver ni Pare Castro? Win, sir. Ngam, nagpakada tadi namot sinuro tinagtulagan may aswil daw, sir. Anya? Apay adi na sinurot ako naman. Di nagtulagan may agatad. Inkisay da iti silid na nagyanan may. Kandag iti kamkanan mi kano, sir. Ay nagloko ni Pare Castro. Apay ngay adi na sinurot tinagtulagan nyo. Dakman mo, sir. Ala, agkita ta intun malam di ta restaurant, ha? Di na kumapayan ta da napatag ngay bagaken ka. Katagyaman na kiti panang isublim iti wallet ko. Pudno ka di apimanaw ti driver mo, pare? Un pare, agbakasyon da kano ije probinsya. Nakita kami ngamin, kat naibaga na kanya kasanin kanong agsublikan ka. Saan mo kano asinuro titulagan yu asweldo na? Anya pala ang tikayat na, kat nagyan da iti balay ko. No saan nga agsubli, to di saan? Sayang pare, sapay ko naman nasingpet. Saan ka di? Nasingpet kan nagagat. Ngam di mo't mapnag iti sweldo na. Bay amon. Damag ko nga da kanon dagiti ag-asawa at yun kanjoy, ije balay da kumpare makunrat. Napansiguro nagaplay ti sinalbag. Isugaya madinamag ni Pare Conrad, no awanan dito'y balay. Sayang, awanan tinasingpot kan nagagat a driver kan katulong. Ti pakasurunak, kat ibagadakit din, a kinisayan ta tinagtulagan asweldo da. Ay, saan tala kuman a kinisayan tapno saan da apimanaw. Ay, uwan nga rod. Adda anapukawan ta iti kadwa iti balay. Napandamatan ka ni Pare Conrad. No makita ta ita, ibagata anayunan ta ti sweldo da, tapno agsublida dito'y balay. Naimbag ta nagsabat ta, Marok. Agsubli kayo ni Jay Balay. Tanayunak ti sweldo yung agasawa. Lading idak, sir. Kontento kami iti sweldo mi kada, Sir Conrad. Saan kami na pumanaw iti balay da? O sige, sir. Panawan ka pa eh. Adda ngamin papanak. Ay, pimanawan. Ay, sayang dagita nga agasawa. Ni Pare Conrad, tinairanod iti kinasingpat daw. Ay, sayang talaga. Maditi agkari, no di mo tungpalan. Ta iti sumaruno, di dakan to patyan. Mapukaw tukat, ti panagtalakdakan ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok, di ti programa tayo. Dalan,
kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Leonard Ribotazo. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.